Migbɛi ji Annette Naa Amoah Welbeck. Shia ni wɔyɔɔ mli, shia gbɛi ji Naa Detumo nɔ. Ni Naa Detumo lɛ nɔ sɛɛ, wɔ Ga Asɛrɛ Akwashɔŋ, ni ji Kpokpatsɛ We Akwashɔŋ, Nuumo Kwatɛ Kojo eŋa, atsɛɔ lɛ Kwale Nyamati Ɔkɔ. Kwale Nyamati Ɔkɔ lɛ shia ni. Akɛni kɛ yoo yɛ wu lɛ, yoo lɛ ehoɔ nii ehaa ewu. Hewɔ Amati Ɔkɔ ehoɔ nii kɛjɛɔ biɛ, ni ekɛha ewu Kwatɛ Kojo yɛ Akwashɔŋ We. Nɔ ni hewɔ ni ahoɔ nii nɛ. Ni feɔ mi akɛ nɛkɛ nihoomɔ nɛɛ, akɛ shɛɛ ko hɔmɔ ba. Ni hɔmɔ ba, shɛɛ ko hu lɛ, niyenii ba. Hewɔ bɛ eba lɛ akɛ onukpai kɛ amɛyitsɛ hɛlɛ, esa ni kɛ eshɛ nɛkɛ bei amli, aho ni mɛi ni eshi kɛtee hiimɛi abɔɔ mli, ashwa, akpɔtɔ ashwa koni amɛ hu amɛna eko amɛye. Hewɔ nɛkɛ bei amli, nɔ ni ana ahoɔ nɛ. Ahoɔ akpɔtɔ ashwa ahaa hiimɛi ni eshi amɛsɛɛ. Wonu lɛ, obaaho ŋmɛ. Tamɔ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle ni ahoɔ ŋmɛ wonu lɛ, obaaho ŋmɛ wonu. Agbɛnɛ nɔ ni ashiɔ nɛɛ hu abele ni obaafɔ. Kɛ ofɔ obaagbele gbii enyɔ mli loo gbii etɛ mli ni obaaho. Kɛ oho, aho ŋmɔmi kɛ ŋoo. Hewɔ abaashi, kɛ ashɛ kɛkɛ akɛ mutsuru ewo mli kɛkɛ asha nu. Hewɔ kɛ asha nu, wɔtsɛɔ lɛ kpekple. Wɔtsɛɔ lɛ kpekple. Hewɔ wɔ nii ni wɔhoɔ, bɔ ni ahoɔ lɛ nɛ. Nɛkɛ kpekple kɛ wonu nɛɛ, bei pii lɛ mɔ ko yɛ ni ewu egbo. Kɛ ebaajie nii diŋ, ebaaho kpekple. Mɔ ko yɛ baakɛɛ miifɔ ee, tamɔ naajɔɔmɔ. Lɛ hu kɛ esumɔ ebaanyɛ eho kpekple lɛ kɛkɛ kɛfata he. Eyɛ fɛɛ yɛ wɔ Ga kusum mli. Fɛɛ damɔ wɔ Ga kusum mli. Oo, dabi, jeee wɔ niyenii. Jeee wɔ niyenii ni, dabi, dabi, jeee wɔ niyenii. Feɔ mi akɛ, kɛ wɔtee Biblia mli, eyɛ mli. Kɛ wɔtee Bible mli, eyɛ mli. Jeee wɔ niyenii ni. Dabi, efeee wɔ niyenii. Dabi, jeee wɔ niyenii.